Bann kamarad, ki pozision, ki manier? Mo trouve sitiasion mari problematik Mare Chicose, bann kamarad. Tandi ki boukou dimoun pe get foutbol, mwa mo interese avek bann zafer koumsa. Kifer? Kan to gagn bann insandi dan bann zone kot ena boukou dese, sa konbistion la, li las bann prodwi bien toksik, bann zafer, bann prodwi, bann emanasion bien toksik dan lanvironnman. E kelke lexanp, mo dir twa, ena bann partikil finn, PM10, ki li telman tipti, li bien, li rant, inkriste dan to poumon. Ena dioxine, se enn kanserizenn ki li koz boukou maladi, kanser. Ena bann konpoze organik volatil, ena bann konpoze aromatik idrokarbonn ki kav e polychlorinated biphenyls, ki lie a maladi diker, kanser, maladi lapo, asma e maladi respiratwar. Ena mari boukou problem kan bril salte, lezami. Donk la, mo'nn trouve a Mare Chicose, sa insandi la, vreman enn tre gran insandi. E biensir, sa kontaminn, li kontaminn lanvironnman otour. Lanvironnman, ena kann a sik, ena bann potaze kot plant legim, ena bann san kot plant legim, ena bann kourdo, ena larivier, li kontaminn osi tou seki nap freatik. Deza, sa parti Mare Chicose la, se vreman enn vre dezas, kouma zot dir sa. Ek apre, ena sa bann emanasion la, li kapav, li melanz osi avek bann niaz ek li tonbe ayer. Donk, sa bann prodwi toksik la al tonbe ayer. Donk, se vreman enn koktel. Kan salte brile, se enn koktel vreman danzere de prodwi toksik, de prodwi kanserizenn ki koz kanser, e ena bann prodwi ki, sa bann emanasion la, zot koz osi bann malformasion konzenital, donk pou bann madam ki ansint, et cetera. Donk, li vreman danzere. Donk, vwala, lezami, mwa, mo dir zot, mo pa interese ar foutbol. Mo interese plis ar bann zafer ki make sense. E malerezman, Moris pena enn zestion de tou seki dese, hein. Se trist.